Ima kaidaurage? Chatarbe. Kaidaurage? Makastode. Ima. Chatarbe. Makastode. Ima. Koi tana sakraba. Koi umduna. Ima isabu. Ima ge manglada tatana kauragli. Ima. Awa kanjilaga tumbagi oirangani. Kaplaroi habasu. Ima lomde. Koi gi tungdi lamise. Nong magi asum mami sama. Ima. Aikoigi pokna phalamdam simaktada. Refugee habito oireko. Si Sanana leiramai koise. Akoigi apama magidama. Yum leitaba habado oyane. Phati dako kuki na koise. Koi khaktangi oining bagidama. Ngasi aikoibu mafamsida wana lelhale. Bu pithaba drug thingubagiro. Nakoina michama koibu asyawa alise. Parise Chatarbe kapana. Pataba tawo makoigi su. Taimung sima mapuna soidana jirakpirakini. Parise to tunaga tawasi. Mai Pema, Nungshiba marola matagi basina. Chuhang, hang ba kau ba laiti hai. Hai ha. Is. Hai. Hai. Bunga. Hai, bunga. Poireya. Kari nun hey, masina marola ma unga ga lady sina. Hai, bunga. Bunga. Poireya. Ma. Kastau di ma. Aduga kay daw tumin na ungdo na lady ba? Ima. Ay kun ngak pa se. Chat lagi hay na khala. Kari hay bay bunga. Kay no nang hay dibo. Nang bunga oro bro. Asum na sum. Yum da pham laga leiba se. Ay leiba ngamak tri ma. Ima leba kidamakta. Kari guma thaba kardang ore basu. Ay tawningi ima. Lanza draba thawai kya amsu pikam na kre. Kari su khangte taba yum kya amasu tanghoi on kre. Masibu una tana asum khang laga leira dro ima. Bunga. Isa na hari ba do. Yam na sumi. Yengoy, ima na hari ba wase nang amutang muna tako. Ima, Laija, ay chat lagi hay na khala. Tamo, ima kay kata yum sida ka maya lehogani. Imagi poiray. Karino nga sinang na imagi mapamda asawa sanging ama yembagum tawribasi. Imana ne, nasi amadi nasal anigi marag. Imana nangbu namit hayi yembagum yengdun alay jaribani. Aduga, masina na ngangi ba wadu na karino. Nang mo ngawra bro. Tamo, ima se ichi kan bada yang warabani. Masida mo tamo na yum sa haluktan chakrabadi. Koy di kamay lehogani. Yengo Laija. Ay punsigi sakitong ati lan selore matungda imaga khoi punna harau leidoine. Hai, nasin naw pasang o. Ima sak thang tu omagi. Sak sa thok na bataw sila.
Ima, ngasi kayam yolage? Kiyambu yoluni gi sathubi hanagi hana hamu haibaduni ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯎꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯈꯥꯝꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯁꯨ ꯀꯣꯡꯒꯥꯏꯅꯤꯗꯣ Ima, akoy khakta nateko waribase. Mayumda laiba kaya amasu irang sina maram moraga sufam nampham khangdedana waribaniko. ꯀꯅꯥꯅꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯆꯥꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯇꯣꯂꯣꯞ ꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯗꯤ ꯈꯔ ꯐꯔꯝꯒꯅꯤꯗꯣ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯇꯥꯜꯂꯤꯕ ꯁꯤꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯗꯤ ꯋꯥꯏ ꯍꯩꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ Ado, akoy maitai khaktaro waribase. ꯋꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯋꯥꯔꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ Ado ima, Manipurgi sakdamse kaiba yade haina lauribase. Akoy maitai phuru khaktaro. ꯆꯨꯝꯃꯦ 이해 ꯅꯪꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩꯉꯩꯗ 이마ꯗꯤ ꯐꯤ ꯂꯧꯁꯟꯕ ꯀꯥꯎꯔꯦꯗꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯣꯝꯋꯥꯔꯛꯇꯨꯁꯨ ꯇꯧꯊꯣꯛꯑꯣꯀꯣ 이마 ꯐꯤ ꯂꯧꯁꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ Hoi ma. Bunga, se, ima malim ni Sanambi kese. Se, ima manam nambi kese. Isana ne, malim ima ki pambak taksida ne, koina ne. Maikai mari sundai ni pan araba anak pa sabham lambham chalak pa matam dane yekna ba pumna mapu tumna mai thi ba piram laga ima leba ki damakta khomlang laman singba khomlang laman ton daba masado nako phok chikana turei rei chendana natu na ma soktana isalangam phiran thetuna lakpa ngamba oyuko Bungi laija nang imaga ning thine leramuko Chilinausing, Nasi Akogi Pai Pusingna, Akogi Lam Matik Chana Tambirami, Akogi Lon, Akogi Yek, Lining Lashon Matik Chana Tambirami, Adubunga City, Akoi Maselgi Marakta, Lingjen Manarakta Mayama Yoropatagi, Yek never sing Akoida, Landarapa, Akogi Lam Munava, Kano Honoragli, Adune Chilinausing, Akogi Pai Pusingna,
Chahi taret khuntaktuna wana lanthengnarakanda macha masu oiba akhoi sinaramliba lamsing ase akhoi punna punchinminaduna akhoi gi isada cheliba ipai pusingi ising ase masina loidri fawbudi imaleba kidamakta katholam ase ibudo pakhang mana ibudo sanamahina imalebakna arambai tengolna yai fare Bunga, ima sa hapirake. Ma, yani ma. Yengoi, nakhoi ada leiribadubu tingang maraktuda tumham sabham su khangamo. Ima, wadida. Ado tamo kangdi am chiamgani bu. Kangi wadibi ma. Pin pensare. Ai bu hainareda. Adubu nakhoibu hauji amu hangidoribrai chacha. Ima, asidi halaroge. Hoida, pare, ngasi sima lekthoogane. Hayeng antane hek chalu chasidi. Ado ima, hayengdi ai ichegi manakta chalugena khale. Sapiramu. Isudusu udaba kuire. Ngaktang hek changbiramu ibunga. Se. Ima insang hapakese. Mamo, Lingjel, Mamo, udah kuire. Mamo hoida silam tabu kuire. ai sunoi udaba kuirena laine. Imadi, Mama di imungda leremgani ye. Age pula chaminarase Mamo. nang yam wangamena. Mamo, ai khoi ma thokthogige ko. Ima, akhoi Mamo la hawe. Lala, kakalo. Hoi che.
ꯃꯃꯣ ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯣ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯅꯣ ꯅꯣꯏꯕꯣ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯏꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯁꯛꯇꯣꯡꯒꯗꯤ ꯏꯑꯣꯟ ꯑꯣꯜꯂꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯁꯥꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯥꯔꯨꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯤye ꯏꯆꯦ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯏꯆꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯟ ꯌꯥꯎꯕ ꯈꯨꯟ ꯉꯥꯛꯄꯒ ꯆꯠꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯦ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯨꯅ ꯇꯥꯕ ꯂꯝꯗꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯨꯅ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯗꯦ ꯏꯆꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯄꯨ ꯀꯟꯕꯗ ꯅꯧꯄ꯭ꯋꯥꯒꯤꯁꯨ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟ ꯉꯥꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯏꯆꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯁꯣꯜꯂꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯧꯖꯔꯤꯕꯤ ꯅꯆꯜ ꯂꯥꯏꯖꯗꯪ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯦ ꯃꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝꯅꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯔꯥ ꯑꯝꯇ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯦꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯏꯆꯦ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯏꯆꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯗꯕꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯦꯒ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯅꯧꯄꯥ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯏꯆꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯆꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣꯏꯗ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯏꯆꯦ ꯅꯧꯄꯥꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯂꯥꯛꯇꯦꯅ ꯏꯆꯦ ꯋꯥꯔꯧꯔꯤꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯃꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗ ꯃꯩꯅ ꯇꯥꯡꯒꯣꯏ ꯇꯥꯅ ꯆꯥꯍꯧꯔꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯟꯗꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯑꯁꯦ ꯀꯧꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯧꯄꯥꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯧꯄꯥꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯆꯦꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯔꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯦꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯂꯨꯁꯦꯕ ꯃꯃꯣꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯍꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯈꯨꯟ ꯉꯥꯛꯐꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯆꯦ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯆꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯦ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯧꯄ꯭ꯋꯥꯅ ꯏꯆꯦꯒ ꯂꯥꯏꯖꯒꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯒꯦꯀꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯅꯤ ꯏꯆꯦꯒ ꯑꯩꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯗꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯤꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯐꯔꯦ ꯏꯆꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯦꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯣꯟꯗꯤ ꯆꯣꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯏꯆꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯅꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯍꯜꯂꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯉꯣꯟꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯏꯆꯦꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯏꯆꯦ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯉꯟꯇꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯧꯄꯥ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯅꯧꯄꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯁꯦ ꯑꯩ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯕꯣ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯣ ꯂꯥꯎ ꯏꯃꯥ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯨꯗꯅꯦ ꯅꯕꯨꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯐꯣꯟ ꯇꯧ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯇꯧꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯅꯧꯃꯦ ꯏꯃꯥꯏ ꯐꯣꯟ ꯑꯝꯇ ꯄꯥꯏꯖꯒꯦꯀꯣ ꯍꯜꯂꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯍꯥꯎ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯥꯃꯣꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯉꯦꯌꯦ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯏꯔꯒꯦꯀꯣ ꯄꯥꯏꯔꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯠꯈꯤꯕꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯁꯜꯂꯛꯑꯦ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯅꯆꯟꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯆꯟꯒꯕꯨ ꯑꯩ ꯀꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯁꯦ ꯂꯥꯟꯌꯣꯟ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯂꯥꯡꯉꯝ ꯐꯤꯔꯥꯟ ꯊꯦꯠꯂꯒ ꯂꯥꯛꯀꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯗ ꯅꯤꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯃꯊꯪꯁꯦ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯇꯥꯏꯗꯣ ꯅꯆꯦꯁꯨ ꯆꯥꯛꯀꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯕꯨꯡꯉꯣ
ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯆꯦꯗ ꯍꯥꯏꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ. ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯅꯦ ꯅꯆꯦꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯒ ꯌꯥꯏꯐ ꯊꯧꯅꯤꯖꯍꯧꯒꯗꯧꯕꯅꯤꯀꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ. ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ. ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯆꯦꯗ ꯐꯣꯟꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯀꯣꯅ. ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ. ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ. ꯅꯪ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ ꯏꯃꯥꯗ. ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯌꯦ. ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ. ꯊꯝꯃꯣ ꯊꯝꯃꯣ. 이마, 하. 또 마모 폰 떠래. 하. 할로. 이붕어. ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯊꯪ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯅꯤꯀꯣ ꯏꯆꯦ. ꯅꯅꯥꯎ ꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯏꯆꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯏꯆꯦ. ꯑꯗꯣ 이제 ꯑꯩ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯎꯔꯣ ꯏꯆꯦ. 야르니다 라노. 이제 좀 라게. ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯏꯆꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ. 마모, 아이 깨 레이드이노. 세세 빠르세. 마모, 아이 깨 레이비도이노 바. ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯩ ꯂꯩꯌꯣ ꯍꯥꯏꯅꯣꯅꯦ. 데디 비어 마 레비요. ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯂꯩꯒꯦ ꯂꯩꯒꯦ. ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯗꯣ ꯉꯟꯇꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣꯀꯣ. ꯍꯣꯏ. ꯍꯣꯏ 마모 ꯂꯥꯛꯀꯦ. 마마세, 아이 사나르게고. 이붕어. 그래도 너는 호지보. 이제 싹 싸게 떠오리 이제. 그리 현장 자리바. 현장. 강호 어머네 이롬바 어머네. nga atop bum yauri ise. Hoi, phare phare. Jackson na layu ko. Wan tai tai. Hoi la to lai di. Tham. Thamage ise. Sako drone de. Chakouba. ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛꯀꯧꯅꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ. ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯊꯦꯡꯅꯅꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜ ꯁꯤꯁꯜꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯄꯨꯜꯂꯛꯄ ꯆꯍꯤꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯟꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛꯀꯧꯖꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯗꯣ. 이마, 뭐 해요, 너래? 하, 여우더러버. 아. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯏꯁꯨꯒꯁꯦ ꯁꯨꯡꯌꯧ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯇꯦꯗꯀꯣ. ꯊꯪꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯅꯦꯅꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯅꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦꯁꯦ. 이마, 아들이 폰 돌이. ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯍꯜꯂꯣ? ꯍꯥ? 이마, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? 부부, 이마.
이망이 먹어. 이마기 몇 개 비타로예 이마기였어.